Vivi. Tienen que seguir a Vivi. Oh. On peut l'applaudir. Applause. Oh. Directamente desde Guadalajara, Jalisco. Rodrigo. Family Resort. Family Resort. Hotel familiar. If you want to see, you have to plan. Ahí está. Entonces, vamos a seguir a Vivi exactamente lo que haga. Okay, you have to follow Vivi exactly the same things. Okay. Vous devrez suivre Vivi et faire exactement comme elle. Mi DJ va a poner una canción y ustedes van a bailar alrededor de las sillas. Cuando mi DJ pare la música, tienes que tomar una silla, ¿ok? Donc, il y aura une musique, évidemment, comme pour le jeu des chaises musicales. Vous devrez suivre Vivi, faire exactement comme elle. Et lorsque la musique s'arrêtera, il faudra vous asseoir sur une des chaises. What do you have to do? My DJ play the song, okay? So you have to dance around to the chairs and follow the Vivi, okay? When my DJ stop the music, you have to sit down. That's it, okay? Très facile, très très simple. Así de sencillo, así de fácil. Vamos a ver qué sucede con esto. Por favor, nos ponemos de pie. Ponemos una mujer, hombre, mujer, hombre. Ahí está, On va faire perfecto. 1 sur 2, évidemment. Un homme, une femme, et ainsi de suite. Please, don't kill yourself. No se maten entre sí. Faites Y eso attention. dice, ¡vámonos, DJ! Everybody clap your hands, ¡vámonos! Qu'est-ce qui s'est passé? Muy bien. Qu'est-ce qui s'est passé, Cathy? Alec, il t'a poussé. Alec, attention. Carton jaune, Alec. Cartón amarillo para Alec. Toma asiento, por favor, take a seat. Il n'a pas été galant sur ce coup-là, Alec. Hein? Voilà. Cathy. Muy bien, quitamos una silla. Et forcément, on enlève une chaise, vu qu'il y a une personne en moins. Ok. Y dos. ¡Vámonos! ¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que andamos ready. Esto lo seguimos after party. ¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que andamos ready. Esto lo seguimos after party. Yo creo que como ella no me niega. Puede ser como una carrera. Es una vecina como ella que no tengo una vida. A la que pongo un hierro. Yo creo que como ella no me niega. Puede ser Ay. ¿Qué pasó ahí? Qu'est-ce qui s'est passé? What happened? Non, il a enlevé. Qu'est-ce qui s'est passé? Pónganse de pie, stand up, ahí está. Quitamos una silla de aquel lado. Ok. Muy bien, ahí está. Otra vez, one more time, vámonos. C'est parti, bon, ainsi de technique. Qu'est-ce qui s'est passé? Aïe aïe aïe. Are you okay? Yes? Ah là là. Et encore une femme qui nous quitte dans ce jeu. Alex, out. Ay, Aïe aïe aïe. ¿Qué pasó ahí? Alex, bye bye. Bye. Ok, perfecto. ¿Cuántas mujeres tenemos? 1, 2, 3 mujeres. Les hommes sont très Three forts. Hein, ladies, oh my gosh. Ahí Attention. está, vamos ahí. c'est la dernière manche en plus.